So batang pelajar atau ke ajal kitai pagi tu uh, kira ke baka ke nampung enggau hari ke udah. Okay, uh, lalu bejaku ke pasal ubah. Okay, udah ya, ubah. Ubah ngelurus nya meri jalai Allah Taala ngereja pengawa iya. Okay, ubah. Ukai ukai nitih ke ubah ke orang tu okay. Ubah ba pengidup kitai. Ya, ubah koma ngelurus. Okay, ngelurus, ngelurus ke pengidup diri empu. Ngubah pengidup diri empu. Nya meri jalai Allah Taala bekereja ba pengidup kitai. Amen. Nya meri jalai Allah Taala bekereja ba pengidup kitai. Tiap iku kitai rindu. Tiap iku kitai ingin. Tiap iku kitai deka meda Tuhan champul tangan ba pengidup kitai. Amin. Tuhan ngiring, Tuhan nyaga, Tuhan ngintu, Tuhan merekat pengidup kitai. Nya utai ke dikingin, nya utai ke deka, nya utai ke dipinta. Nama kebuah? Laban ari asil Tuhan ti bekereja ba pengidup kitai, dia kitai deka meda pemujur, dia kitai deka meda pengelantang, dia kitai deka meda berekat, berekat ti pemadu iya, iya ke disemayaka Tuhan ngagai tiap iku kitai ti arap. Kuasa pemetang datai enchuri, munuh, ngerusak. Tang Jesus datai meri pengidup, pengidup ti meruan belama iya. Kuasa pemetang meri pemati, Jesus meri pengidup. Kuasa pemetang meri sumpah, Jesus meri berekat. Kuasa pemetang meri penyakit, Jesus meri pengerai ngagai pengidup kitai. Amen. Lalu tu mah utai ke kingin tiap iku kitai ti andal, ti arap, ti ngelempai mangai ke pengidup kitai ngagai Jesus Kristus siku aja. Ngagai sapa? Ngagai Jesus Kristus siku aja. Jesus madah lebuh iya mati ba kayu regang, udah abis pengawa iya. Udah abis pengawa iya. Nama utai ke udah abis nya? Pengawa iya ti udah ngalahka semua pengerusak ti datai ari kuasa pemetang. Pengawa iya ti udah ngalahka semua juluk perambu kuasa pemetang ti datai deka ngeruntuh, ngerubuh, enchuri Pengidup kitai, nebang numang ke pengidup kitai. Semua pengawa iya udah beres. Pengawa Jesus udah beres. Lalu begulai enggau Tuhan Jesus, jaku Tuhan madah, kitai lebih ari pemenang. Kitai lebih ari pemenang begulai enggau Tuhan Jesus. Menyadi dalam Tuhan. Tau utai ke deka deka dikunsi aku ngagai kitai pagi tu. Nang amat semua nya semaya Allah Taala. Tang ba tiban kitai empu dah. Ba kitai nya semaya Tuhan. Tang ba kitai bekeni ke kitai ulih ngambi nya. Bekeni ke kitai ulih nuntut nya. Kitai mesti ngubah pengidup diri empu. Amen. Shift gear. Ngubah pengidup diri empu. Anang terunda-runda nitihka perangai orang di dunya. Anang terunda-runda ngaika kitai kena panjuk ulih kuasa pemetang. Dinga, asal kitai beringgap bepegai ba Tuhan Jesus, Iya enda ulih negu kitai. Kuasa pemetang enda ulih negu kitai. Amen. Nama kebuah? Kan Jesus udah madah tadi, udah habis. Udah nama? Udah nama? Udah habis. Lalu diatu kitai nuntut nama utai ke udah habis nya. Nombor satu kitai mesti ngubah pengidup diri empu. Padah enggau sepiak, ubah. Amen. Nombor dua kitai mesti ngeluruska pengidup diri empu. Tang awakka kitai merening nama puin ke disebut kitai dia. Nombor satu, Matthew 16 ayat ke 24 ngagai 25. Okey. Aram kitai muka nya, buka ngagai Bible kitai, nyaga kitai macha ba mua ditu, ngasuh anak kitai muka meri ngagai kitai. Aram kitai macha nya begulai. Ayat ke 24. Okay, satu, dua, tiga. Jesus lalu madah ngagai sida murid iya, Enti orang deka nitihka aku, awakka iya badu agi berundingka diri empu, ngesan regang iya, nitihka aku. Laban barang sapa deka ngidupka nyawa diri deka ngelenyauka iya. Lalu barang sapa ngelenyauka nyawa diri ketegal aku deka tetemuka iya. Nah, peratika leka jaku ditu. Okey, peratika leka jaku nya. Jesus madah ngagai sapa? Murid iya. Sapa murid iya? Tiap iku kitai. Okey. Ngagai tiap iku kitai ti nitihka iya. Enti orang deka nitihka aku, awakka iya badu agi berundingka diri empu, ngesan regang iya, lalu nitihka aku. Kitai ngesan regang kitai lalu nitihka Jesus Kristus. Bah nama reti nya dah? Bah enti ngelama tu, kitai deka semina ngulihka utai ti dunya tu, nya reti iya ngidupka diri. Ngulihka utai ti ba dunya tu, ngulihka utai ke dipeda, ngulihka utai ke diasai, ngulihka utai ke ulih disium kitai, ngulihka utai ti disepi kitai. Huh, nya terekumbai kitai nitihka peneka isi diri empu. Tang dinga utai tu. Dinga, kitai ti arapka Tuhan ukai semina ngulihka utai ke peneka isi tu, tang ngulihka utai ti enda dipeda kitai. Amen. Nya reti iya pengarap. Nya reti iya ti pengarap ti arapka Tuhan Jesus. Walk not by sight but by faith. Bejalai ukai enggau utai ke dipeda tang enggau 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 pengarap. Pengarap ba Jesus Kristus siku aja. Nya alai puin nombor satu, awakka kitai shift gear. Awakka kitai ngubah pengidup diri empu. Amen. Ngubah nama tadi? Ngubah pengidup diri empu. Ngubah shift gear ngagai ni? Shift gear, tukar gear, nukar gear kitai nitihka Jesus Kristus kitai. Padah ngurus piak, nukar gear nitihka Jesus Kristus. Amen. Awakka kitai nukar iya. Arti jaku nya ngubah pengidup kitai. Ngubah chara kitai berunding. Ngubah chara kitai ngemai pengidup kitai. Ngubah nilai pengidup kitai, our value. Nama utai ke dipegai kitai diatu. Ubah, ubah, ubah. Amen. Padang nulis pia, ubah. Diatu maya iya. Okay, bukai munyi kenu ke orang ini kali, ukai nya ya, okay. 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 Ubah ko ditu iya nya bejaku pasal pengidup diri empu. Ngubah pengidup diri empu. Laban nuan ti terus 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 ngereja pengidup ti lama, dinga tu. Dinga tu, minjau jaku ribai dulu. If you do what you always done, you will arrive at the place where you always been. Enti nuan ngereja utai ti selalu dikereja nuan, nuan deka sangkai ba pengidup nuan, ba penyangkai nuan ti lama suba. Nama reti jaku nya dah? Nadai berubah. You, nuan, selalu sebaka belama. Orang bukai laban ketegal berubah, pengidup sida diberekat. Nuan laban enggai berubah, mengkang siu-siu. Nemu jaku siu-siu? Diri ke nyari sapa enda nemu siu-siu. Ha, nemu magang, okey. Reti nya ngenat ke pemedis. Tang awak ke kitai belajar berubah. Amen. Awak ke kitai belajar berubah. Nyerah ke pengidup kitai ngagai Tuhan. San regang kitai nya. Nama kebuah? Galatia 2:20. Okey, Galatia 2:20. Kitai macha nya begulai. Okey. Ba Galatia 2:20, ukai aku ti agi idup, tang Kristus ti idup ba aku. Pengidup aku diatu, pengidup kitai diatu, pengidup ti bepanggai ba Anak Allah Taala. Sapa nama iya? J E S U. Amen. J S. Amen. Haleluya. Siapa dia? Jesus. Haleluya. Pengidup kitai diatu ukai ngi kitai. Tang dipangai dilempai ke kitai ba Jesus Kristus siku aja. Amen. Lalu nya reti ba minggu siti nyin kemari kitai ngambi leka jaku munyi tu, rasuk ke Jesus ba pengidup kitai. Amen. Nama empat leka jaku nya? Rasuk ke Jesus ba pengidup kitai. Ya, engkah Jesus ba pengidup kitai. Nya mega reti leka jaku, ya ti lama nadai agi, ya ti baru udah. Datai ba pengidup kitai. Bejaku pasal pengidup kitai ti berubah. Berubah. Amin. Pengidup kitai berubah. Haleluya. James nyebut bab ti keempat. Bab ti keempat baris ketujuh. Serah ke diri empu ngagai Tuhan. Laban sitan iya deka engkechit lari. Amin. Nama kebuah? Kebuah laban tiap iku kitai ti udah nerima Tuhan. Kitai Jesus dalam kitai. Amin. Kitai tu ti pemai atau ke ngemai mulia Allah Taala. Kuasa Jesus Kristus tu udah ngalahka semua kuasa pemetang. Lalu tiap iku kitai bisi otoritas nya, bisi kuasa nya. Ya, kuasa ba pengidup kitai. Sebut, bisi kuasa Jesus ba pengidup aku. Ingal agi. Satu, dua, tiga. Okey, bisi kuasa Jesus ba pengidup kitai. Lebuh kitai nemu kuasa Jesus ba pengidup kitai, nya kebuah kitai enda rawan, enda takut bejalai kini-kini. Kitai Iban kelia enti iya bejalai, asal iya bejalai aja, ada debai meh rajut nya dah. Nama nya dah? Kena Ninding mimit nal tu ti kena ninding bulu nya dah. Ya, kena ninding bulu laban kebuah nama takut. Takut ke nama mati. Takut ke pengerusak, takut ke pakaian tu. Nah ya, tang ngagai kitai ti nemu Tuhan, ngagai kitai ti bisi Jesus Kristus, Kini kini kitai bejalai, kini kini kaki tu nyingkang, kini kini bilun ngemai kitai terebai. Kitai enda takut, kitai enda rawan. Nama kebuah? Immanuel, Tuhan enggau kitai. Iya enda ngelengka, Iya enda ninggal, Iya mengkang enggau kitai belama iya. Amen. Nya alai serahka pengidup kitai enggau Tuhan. Dia Pengidup kitai deka kering, deka maju, deka mansang. Amen. Dini-dini kitai pegi. Aku nyebut sekali da. Lebuh nuan nyerahka pengidup nuan ngagai Tuhan, kini-kini nuan pegi. Berkat deka enggau nitihka nuan. Amen. Dinga aku nyebut nya sekali da. Kini-kini nuan pegi, kini-kini nuan bejalai, berkat deka nitihka nuan. Jesus deka nitihka nuan. Amen. Amen. Haleluya. Wow, berkat enggau kitai. Asal ke kitai enda limpang ari iya, berkat mengkang nitih laban nya semaya Tuhan. Amin. Semaya Tuhan iya nya semaya Tuhan. Jaku Tuhan madah, All my promises is yes and amen. Semua semaya aku iya nya iya enggau amen. Semaya mensia bedau tentu. Amen nya dah. Semina semaya Tuhan. Yes and amen. Haleluya. Amen. Wow. Tuhan kitai badas. Nombor dua. Okay, nombor dua. Puyan nombor dua, ngasi. Sebutlah ke jaku ngasi. Ngasi badas agi ari kitai ti ngenjuk ke piring. Ngasi ke Tuhan, obedient, is better than sacrifice. Ngasi ke Tuhan, reti leka jaku nama timbal ngasi? Enda ngasi. Jaku kitai baru diatu enda ngasi, reti nya anak ti manchal. Enggai ngasi ke jaku apai indai, enggai ngasi ke jaku apai kitai dari serega, anak manchal, padah ngerus pia, anak nyadi Kristian manchal. Amin. Enggau ingal agi, anak nyadi Kristian manchal. Tang nyadi Kristian ti ngasi. Amen. Ngasi ke nama? Ngasi ke leka jaku Tuhan. Amen. Ngasi ke nama? Ngasi ke leka jaku Tuhan. Laban leka jaku tu chukup balat beguna. Buka ngagai dua Timoti tiga ayat 16. Beri ngagai kitai dum. Okay. Leka jaku Tuhan aram kitai macha ayat ke 16. Bacha kitai enggau-enggau begulai. Satu, dua, tiga. Semua Bup Kudus endang bepun ari Allah Taala magang. Lalu beguna kena ngajar, kena ngerara, kena ngaduka utai ti salah, enggau kena matihka orang diau lurus, ngambika semua anembiak Allah Taala chukup disikap ngereja genap macham pengawa ti badas. Amen. Enti nya kita bedau garis, garis nya. Lama kebuah laban tu chukup balat beguna. Ngasika leka jaku Tuhan dia pengidup ti bingkuk deka lurus. Ngasika leka jaku Tuhan dia pengidup ti tusah diatu deka senang. Amen. Haleluya. Ngasika leka jaku Tuhan. Dinga tu. Pengidup runding kitai suba ti kamah diatu runding ti chiru, runding ti beresi. Ngasi ke leka jaku Tuhan, dia ati kitai suba ti bebulu, ti bulat, ti bekutu nama enda. Okay? Diatu iya ati mensia ti chiru, ti penuh enggau pengasih. Iya enda nyebut, Jesus aku rindu ke nuan tang ku benci ke sanu. Nya hipokrit. Nya salah. Tuhan aku rindu ke nuan, aku mega rindu ke sanu. Amin. Tu mah ajar Allah Taala. Tu mah ajar Allah Taala. Anang nitih ke orang ti hipokrit. Nama kebuah mulut iya madah aku rindu ke nuan, tang aku enggai enggai ku meda siku nyin dah. Nya ukai ajar Jesus. Ajar Jesus madah rindu ke Tuhan. Rindu ke pangan diri. Siku nampal kuyu sepiak, beri meh sepiak dah. Amen. Haleluya. Nya ajar jaku Tuhan ngagai kitai. Nama kebuah? Laban pengerindu ngalah ke semua gunung dosa, bukit dosa. Love conquered the multitude of sin. Amen. Nya alai leka jaku ditu poin nombor dua, ngasi. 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 Anang nyadi anak manchal. Anang nyadi Kristian manchal. Tang Kristian ti ngasi. Sebut, aku deka nyadi Kristian ti ngasi. Padah enggau ingal agi, aku enggai nyadi Kristian manchal. Diatu be a good neighbor. Okay, nyadi good neighbor. Nemu? Nemu tu aku? Nyadi jiran ti manah. Padah ngagai jiran nuan, anang nyadi anak manchal. Okey. Padah enggau jiran baru ngasi ke ngasi ke Tuhan. Haleluya. Kitai deka ngasi ke Tuhan. Puyan nombor tiga. Amen. Pagi tu panak perijang pagi tu laban kitai bisi pengawa bukai. Aku udah pesan ke orang telefon pastor. Okay, anang tu panjai dah preach lagi laban kita bisi pengawa. Nama pengawa orang nya andai surprise surprise, okay. Nama surprise orang lagi dah. Okay. okay, puan nombor tiga. Okay, puan nombor tiga. Titihka Jesus ngau nadai syarat. Lebuh kita deka nitih ke Tuhan Jesus. Jesus aku ka nitih ke nuan. Tang tu bisi beri nuan aku. Tu beri. Hah. Anang besyarat nitihka Tuhan Jesus. Amen. Nama jaku kita Iban aku ngiga-ngiga nadai syarat, condition. Nama jaku kita Iban? Nulung aku orang ke pakal jaku Iban. Okey, tu jaku bahasa syaratnya. Okey. Okey, nadai ngachau lah pinjau ja jaku orang au. Okey. Anang kita Jesus aku ka nitih ke nuan. Tang nuan mesti meri ku tu, meri ke nya. Ha, dinga, aram kita meda ba Luke 9. Luke 9 ayat ke 57 ngagai 62. Nama sebut Tuhan Jesus dia madah ngagai orang ke deka bersyarat-syarat. Okey. Ha? Pantang? Oh, okey. Oh, okey. Okey, okey lah, oh lah. Enti pantang lagi salah ke sebut lagi lagi. Okey. Tok pantang tok pantangnya lagi. Oh. Okey. Okey, haleluya. Okey, nari ngacau. Buka uh, Luke 9 ayat ke-57. Okey, ayat 57 nyebut Okey. Okey, aram kita macha nya begulai. Satu, dua, tiga. Lebuh sida benung di rantau jalai. Siku orang bejaku ngagai Jesus, Aku deka nitihka nuan ngagai sebarang endur nuan bejalai. Jesus lalu bejaku ngagai iya, Munsang bisi lubang, lalu burung bisi tansang, tang Anak Mensia nadai endur alai ngalika diri. Ku iya bejaku ngagai siku ti bukai, Titihka aku! Tang ku orang nya bejaku, Tuan, awakka aku pulai dulu lalu nguburka apai aku. Tang ku Jesus bejaku ngagai iya, Awakka orang ke mati nguburka bala sida empu ke mati. Tang nuan empu enda tau enda bejalai lalu nusui pesan Perintah Allah Taala. Siku ti bukai bejaku, Aku deka nitihka Nuan, Tuhan, tang awakka aku meri selamat tinggal ngagai kami sebilik dulu. Ku Jesus bejaku ngagai iya, Orang ke belabuh ngeradu tanah lalu malik ke belakang, enda tau nyadi nembiak Perintah Allah Taala. Wow! Nama reti empa leka jaku nya? Okay. Lebuh kitai nyebut, kitai deka nitihka Tuhan Jesus. Peratika orang ti ngeradu tanah. Okay, ngeradu tanah. Nama utai dikena iya ngeradu? Reti nya bisi utai ke tajam, betul? Kena iya ngeradu ke tanah. Tang lebuh iya ngeradu ke tanah nya, kena iya bumai, Kati mua iya nuju mata iya nuju ke mua atau ke malik ke belakang? Aku nanya baru, kati lebuh iya ti ngeradu tanah nya, utai ke diperening iya ke mua tauka ke belakang? Ke mua. Okey, sebut ke mua. Lalu enda nyalah-nyalah baka nya mega pengidup kitai. Lebuh kitai nitihka Tuhan Jesus, titihka iya ke mua. Anang malik ke belakang. Sapa siku indu Okey, ti malik ke belakang, lalu lebuh iya malik ke belakang ngagai dunya nama anak Sodom enggau Gomorah din. Okey, lebuh iya malik ke belakang, nama penyadi iya? Sapa nama orang nya? Enggau ingal agi, sapa nama iya? Satu, dua, tiga, sapa nama orang nya? Bini Lot. Nama pengawa bini Lot? Iya nyadi tunggul garam. Tunggul. Nemu jaku tunggul? Reti nya utai nya enda idup. Kayu enti dikumbai tunggul, reti nya kayu nya udah di puchuk udah ditebang semina tunggul agi. Ya. Reti nya nadai idup. Bekenya sekali-kali nama utai ti nyadi ba bini Lot. Tuhan madah anang nyengkining ngagai utai ti nyadi ba Sodom enggau Gomorah. Nama pengawa orang ba Sodom enggau Gomorah? Nah, kami tu tadi baru datai ari Batam. Cerita orang ba Batam tu Batam. Nam, sap, ka, sapa kala ngagai Batam diri ke jari. Okey, bala kitai tu tarik jari ke jari. Satu, dua, tiga, empat. Eh, diri ke jari. Ya. Okey. Cerita ngagai Batam penyelai. Pastor bini pastor din madah. Lalu madah ngagai bala kami ke begulai dalam kereta pastor aku ya. Malam hari menua kami tu baka Sodom ngan Gomorah lagi. Oh, nama apa kenya dah? Oh, lagi dah meda dah malam lagi. Siang hari tu baka kena. Pengawa orang dian mega orang setengah-setengah nemu Kristian atau ninga ti bansa tu lalu nitih lagi. Okey. Pengawa orang dian baka tu tau kawin seminggu, tau kawin sebulan. Tulis kontrak enggau lawyer dian ulih kontrak seminggu aja kawin, sebulan aja kawin. Hah. Munyi kenu ko awen. Alamak. Nama penyadi ti bansa nya dah. Suut. Amat. Amat nya weh. Okey, amat suut nya nah. Okey. Okey. Pengidup ti bansa nya dinga nya iya nya mensia ba dunya tu ti deka idup nitihka isi sida iya. Sekali kami niki lift betemu enggau siku Iban. Kebuah Iban iya ti nyem ngumbai kami. Aku sigi ke gama-gama peda ku Iban laban tak bepantang. Okey agi biak ka. Au ni kami berandau ba lift. Ki Iban kita tu au ah. Di Iban au ko iya. Nama pengawa ditu? Oh kerja ditu. Agi lama seminggu da. Nentu ka ka jampat berandau nentu ka lama berandau enggau kami. Biasa Iban mengkang ka ba menua bukai 100% ka lama bejaku enggau Iban. Amat enda? Tang bakih tu enggai lama. Okey, sekejap tu belanda kian iya. Nama kebuah bakih tu lama enda uh, tak tak tanya. Kami enda pansut kami agi duduk laban nganti bala ti datai semua. Sekali lebuh ke meda datai peda ngemai indai wai. Bajik enda orang ke rebai agi biak maya-maya baka tudah tuai mega dah. Enda ulih orang menua tu ko bala. Sengapa utai ke rebai. Akai. Padah ngaris pia nadai jalai jaku bansa nya pia. Okey. Ngagai kitai ke nemu Tuhan, kitai ngasi ke iya lalu ngasi ke iya. Amin. Amin. Kitai mesti ngemai regang diri empu. San regang kitai ko Tuhan madah. Amin. Dini kitai meda nya Luke 14 ayat ke 27. 27. San regang kitai. Padang urang sepiak san regang kitai. Haleluya. Nya alai kitai mesti bejimat-jimat lebuh bejalai. Dinga tu, penyakit tu enda milih iya aki, enda milih iya ini, enda milih iya orang rumpas, enda milih iya orang tuai. Cerita ti baru-baru tu aku enda nemu utai nya nyadi ba kitai Sarawak tu. Ba kitai Sarawak, laki iya bejalai jauh, bini iya kediri. Nama pengawa bini iya bisi duit meli orang laki nembiak sekula. Anang ketawa amat utai tu. Ya. Akai. Kumbai aku orang putih aja ngereja ti temen satu. Iban bisi ga. Aku enda nemu Iban tu kena okey. Tak sebut jaku Iban ngi kitai nya mensia lah ha. Okey. Tang utai tu salah. Padang urus piak salah. Inggal agi salah. Nya alai kitai beguna ke jaku Tuhan. Nya alai kitai beguna ke jaku Tuhan. Amin. Amin. San regang, san regang. Padah ngurus piak, san regang. San regang. Haleluya. Kepuyan ke penudi andal. Paling panak sejarah pastor preaching pagi tu. Okey. Puyan yang keempat. Okey. Be Leka jaku dia bepegai. Okey, bepegai. Bepegai ba Tuhan siku aja. John 15 ayat ke-14, mengkang bepegai ba iya. Laban kitai enda ulih ngasil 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 mansut mansut ke buah kediri. Amen. Dan enda ulih ngemansutka buah kediri. Dan kayu mesti beringap ba pun iya. Baka nya mega kitai Kristian mesti beringap ba Jesus Kristus, mesti bepegai ba Jesus Kristus. Laban ti enda mayuh amat utai ke didinga kitai nya salah. Mayuh endal pengawa ti dipeda kitai nya salah. Mayuh, mayuh, chukup balat mayuh. Dinga tu, kati orang Kristian kena tinggang penusah nya? Yes! Amat uji sebut inga agi yes pia. Yes! Ya. Amat ba neh ya. Enda milih Kristian, enda milih iya ukai Kristian. Kena tinggang utai ti bansa tu. Nya alai kitai Kristian diajar, diasuh anang ninggalka Tuhan, anang ninggalka Tuhan, anang ninggalka Tuhan. Bepegai ba Iya, bepegai ba Iya, bepegai ba Iya. Nama kebuah? Laban enti kitai ninga tu, aku selalu nyebut lalu mekang deka disebut belama. Laban enti kitai semina ngaku Jesus, aku Kristian. Tang Kristian upa kechala. Tusah Kristian upa kechala. Amat enda? Mudah ditachak, mudah dikelemi, mudah dijelepi, mudah dikemula, lalu tetitih-titih ke perangai pengidup orang ti bukai. Nama tuju nya dah? Tuju iya bukan menjadi pemenang tetapi menjadi mangsa. Not, he is a victim, not a victor. He is a victim of his own weakness. But our strength, we depend on God and God alone. Amen. Lebuh kitai, yes, semua kitai bisi pengelemi, 100%. Nadai siku ditu melikat. Betul tu kena. Sapa melikat, salah bilik tu. Okay? Semua reti jaku nya kitai bisi pengelemi. Betul enda? Kitai bisi pengelemi. Dalam pengelemi kitai nya, nya kebuah kitai minta tulung, minta sukung, minta bantu Jesus Kristus ti nyadika pengering kitai. Amen. Laban kitai empu bisi pengelemi. Haleluya. In your weakness, there is your strength. Why? Because when we you call upon the King of King, the Lord of Lord, your strength not depend on your own. Your strength ba Jesus siko aja. Amen. Pengering kitai iya nya ba Jesus siko aja. Nya alai ajal kitai. Kitai mengkang bepaut, kita mengkang bepegai ba Jesus Kristus siko aja. Simpul ajar pagi tu, nya alai ba satu Peter lima. Ba satu Peter lima ayat ke sepuluh. Lalu pia mega kitai macha ba satu Peter ba satu Peter lima ayat sepuluh dulu. Okey. Ba satu Peter ayat kelima ayat ke uh, bab ti kelima ayat ke sepuluh. Buka dom. Okey, kitai deka macha nya begulai. Lalu pia mega lagi kitai meda satu Filipi satu ayat keenam. Simpul iya dia madah, Tuhan ti ngepun ngemun ke pengawa ti badas ba pengidup kitai deka nembuka iya. Amen. Tuhan ti ngepun ngemun ke pengawa ti badas ba pengidup kitai deka nembuka iya. Bacha ayat ke sepuluh bab te kelima satu Peter. Haleluya. Satu, dua, tiga. Lalu lebuh kita udah nat ke pemerinsa nya, enda lama. Allah Taala ti pun semua pengasih, ti udah ngangau ke kita ngagai mulia Iya, ti meruan belama iya dalam Kristus, deka ngaga kita nyadi baru, ngering sereta negap ke kita. Ngering sereta negap ke kita. Buka ngagai Pilipi satu enam. Perati ba ayat nya tadi. Ayat nya tadi udah enda lama kitai nat ke nama utai ditapi kitai ba dunya tu. Leka jaku Tuhan madah, teba pengujung iya, Tuhan meri pengering, Tuhan meri berekat ngagai pengidup kitai. Ba ba Pilipi satu ayat keenam nyebut, aram kitai macha begulai ayat yang keenam. Satu, dua, tiga. Lalu aku nemu Allah Taala ke udah ngepunka pengawa ti badas tu ba kita, deka nembuka pengawa nya lebuh ari Kristus. Jesus Kristus. Haleluya. Amen. Reti empa jaku nya menyadi dalam Tuhan. Jesus ti ngepunka pengawa ti badas ba pengidup kitai. Ba pengujung iya, dinga iya deka nembuka pengawa ti badas nya. Amen. Iya deka merekat nya. Okey. Anang kitai nyebut tu nyangka ba minggu ti bukai. Oh, aku meda orang ke jai, orang ti enggai ningaka Tuhan, peda sida iya. Pengaya, enu labih pengaya agi. Aa. Danang enda datai minggu siti nyila ninga mesej tu. Okey, ukai iklan tu. Okey. Tang nama kini ketuju ngagai orang ti enda ngasika Tuhan. Haleluya. Amen. Enggau nya aram kitai bediri.